Adong do Tuhan mangalap hita. Berarti ko marpungu di surgo, ada. Marpungu. Berarti Jepang do hita do di surgo. Iya. Kan sungkun do rohani. Iya. Burju do topung ni, baru kan? Oh, iya. Oh, di ko pa Jepang sude ya. Iya, dah. Nang biar na tinggal. Ai dokkon do tong da, i ma na olo pe dia des nangkaningan. Ah, musik kan. Pilih ma na denggan i. Ah, iya, dah. Do tu pinompar. Ala na mo pak nangkin lagu mu begi. Coba kira-kira, coba. Kalau kau betul pinompar juga kan? Iko mangihu. Eh, iko mangihu betul di. Itu kamu tuh kena di pinggan ya, sabui. Boru Marbun, terus marrepung do. Dah, ujungku. Ima jadi ujungku dah pinompar budi. Ale molo denggan do pangalaman mangihu. Olo. Ale molo masih mangihu di mana? Di mana, di mana bungkusan? Di mana mama? Molo mangihu di mana? Iya, Bang. Iya. Anakku songon i angka pinompar ni baen angka si Jaya. Sude, sude halak i mangihu tu umakna. Halak i. Imana ma mamikiri i. Pokokna na denggan i na binaen, ndang diboto mangulahon, ndang diboto maniru. Imana ma nampunasa i. Na penting dibaen na denggan kan. Olo. Makanlah dulu, nanti aku jadi masihol. Ndang diboto maniru na dumenggan, imana ma isi. Ai na didok pillit na dumenggan i, pillit na dumenggan i, ai dia na kepararkan. Pillit. Ma na dumenggan i. Sai pillit. Ma na dumenggan i. Jadi pararkan kamar senami di. Mahal pe tong diendehon i, dia tong anu kala diendehon. Gotong, gotong dia iparhatihon antong na niendehonna i. Unang kala marende. Oh, iya. Isi lomo-lomona i paboaboa tong. Ai manang isi hatna si paboaboa lomona. Olo tabuki. Ai paboaboa ko ro rohangku i dia, sai pinaingat tulang olo roha. Boha ma ro batu ho songon on. Tori. Bahasa tu inna kan. Biha do, ise jum. Au do mambaen ho mangolu. Au do mambaen ho mangan. Ulahon. Nasa na so ra mangula unang ma mangan. I do hudokkon di hatangki. Molo so olo ho mangulahon, ba unang ma ho mangan. Oh, adong do tarsurat i. Tarsurat di da. Nasa ra mangula unang ma mangan inna do. I do da. Jadi molo na so ra mangula do, ba si aha mangan i. Alai hita nata ndang mangula mangan do. Unang ma tu, ya si buat tu. Ompung alana jabu do mangan do. Oh, ndang adong tu mangula lagi berapa, na so boi ma iba da. Oh, berarti boi wakil hona te. Ba so boi ma tu karejo be iba, ba si boha ma marubah iba. Sila ba jadi gojak ma nongan da tu buta kita tolak be manggeak. Berarti na matua do, na poso beda do ate. Oh, ma beda, beda. Do tong beda. Iya. Ise na matua molo so boi be karejo ba baen i. Oh, molo na matua tong baen i tanggunganna kena poso tong. Berarti anakku na mana sala ise molo dang ira do di na tu. Oh, lo i ma tong. Ai mana pe muse ko matua do. Muse mangadopi di mana ni? Margelleng nga. Margelleng ko sude. Ai mana tangi sala so margelleng. Iya. Ai mana margelleng nga tong, baen ma muse mangadopi. I do tong marturu sude muse. I do da. I mana setan i aku kala ketong. Molo kawin gelleng nga baen torang, torang ma nian. Jelas orang mangurus imana. Oh, asa torang tong. Berarti tu paranginan mu, asa orang mangurus suri ya, paranginan. Au na sise tu paranginan. Ni kan ikon orang dah. Diki maksudnya, oh kan neng mula. Kan ikon orang ni anak mangurus, dia mangurus si huta, kuma jo. Diki. Ada bikin. Nai siapa kan? Olo. Nggak diurus umakmu be i. Nggak diurus Sinaga. Olo. Baen ma jo tu mangurusi. Ai on na tong na tardanggur do si Dudu on. Dang i? Aturan ni mana do mangurusi iba? Ni on tulang on. Aturan ni mana do tu mangurusi iba? Ro ma si boru Marbun on. Intor dihallung ma sude angka barse-barsena tu jabu sada. Ala rungku pauli jabu saotik. Intor dihallung. Longang ma hami sude. Ro ma ni halak ni kampung. Age ompung, nga ro be tu jabu nami be si boru Marbun. Age nga iboan barse-barsena tu jabu ni Datu Parmedan i, inna. Ba dongan hamu. Bah, ai boi be tu ribuan i, inna hami. Ba dongan ma hami. Jadi be ma hami sude do Amalia dohot halak Sinaga dohot halak Siahaan. Oh, isi do pe halak i, halak bapa. Ba isi do sude. Ba isi ro ma mandokon. Toe ma ihuthon ma i, molo so maju di atas i ho tung gari boru, ihuthon ma. Ai tor dokononna do annon hatana so hasea tu ho, ihuthon ma tusi. Inna dang diihuthon tusi. Anggo Amalia do dang dokononna, so boi do diajari on. Jawar roha-rohana do boan-boan. Jadi, beha ma dohonon. Ai sada do annon didok hami dia, nga 10 hata ni on, marbererak. Ndang taralosa. Ai gari palalo hudokkon do i. Anggo adong na taralo ahu marbeda ho, ningku. Ndang taralo manang ise da. Manang ise ndang boi mangalo ahu. Inna ma na. Dung ma mulak kan no, ba. Jadi, hudokkon ma, i ma, isi ma, hatoi ma. Ho do naung gogo marbada. Ai sanga do hudokkon naung sai. Tu bingkul na ma ho laho. Ahu do naung sar na marbada. Wo, tai. Ningku dope. Mandokkon imana. Memang lagi. I do, manang ise ndang boi mangalo ahu. Inna ningku damang, maol do on, angka barita na uli on.